Tai kemeche ko ki bororietab Kalenjin kebe kibagenge. Ongen akwek ole tumdo neo nemite tai nebo 2022 ko chito nekitabeni tugul bororietab Kalenjin kekure Deputy President William Samoei Ruto. Ko tumotok mite tai, ameche asom biikab Kalenjin tugul kebe kibagenge ak ketoret chichinyo amu akenge eng biik che tun ibeligei komeche ng'echeretab emet. Ko kisome kandoikyok tugul, akot cho imite chamait age anan komobendi eng kabwatutik agenge ak Deputy President, kaikai ngo kakoek tumdo, kemeche kila lakwa ak chi age tugul nebo gaa koit gaa betut nemite tumdo. Amu banda nikibendi ni ko luget ne mamining. Angioker arap akine kikoit. Kiaitu akine, ami report, ami duty, au asikarindet. Angen ale banda nikibendi ko mameche kot kele mi sang lakwa nebo Kalenjin. Kibo iman kiyo kikakimwa kele king'alal arap Kimuron ak arap Mariki kong'ololchigei ichegei kole kibendi kibagenge. Makimeche kot kebesie biikab Kalenjin, especially nguno kokait ng'alekab Deputy President. Ko kakomwa chemungen councillor kole arap biik kikowendot. Abote mutai ngebire kura, ameche okero sikere kanemu maskit yoro ole une sandani nekikochin lakwetab county. Amu mutai kakotar gavana Mandago, ameche nyakan akine koyotok maya koitok. Lakini koi koobak netia kibendoti ak kiboru surait simakibir chi age, sikokikochi lakwet age nekamako inyendet. So ameche ale mutai ngocham Jehova, ameche ngebirchin arap Ruto ketesyi arap Bii haraka haraka koba chotok kobo korok amu siaek governor netai ne hosteni president nebo Kenya nebo mut. Aiya, ameche ale ngotoretok Jehova, ongetebi kibagenge.